khajani takhuk te bhuksong ning the Almighty Church of God eba Eastern Lighting by gadaljak hinkhe kisa patha gradi khana naijadi tamni hinba khana leri thangi mano sijak tongo kaini Corinthians berem sisa butang tangbri singnoroni thani pirma a jisuno karei khorososuk phano te kaisa jisuno pir phaike norok bono kaham kheno hamalogoi tongo phia norok chini yaktei manmani a phola bai kotoma kahamno karei te kaisa phola bai te kaisa kotomano yasago The Church of Almighty God ni ukologo gojob khlainai selengma singsani phola tongo abono te kaisa jisu te kaisa phola o hamya phola no nono tuidulo aboni bagino soi kaitono surinai bai ning tongthogya ongjago o Almighty God ni borok bai simino tongnani musungjago phaidike borni gojob khlainai selengma singsani phola no pohoro tubui mesen layano Number 1 Almighty God dog borni cheyo kasarna bagai bumung kabangma change khlayo aborok bebakno borni bumung mangse ani brother te sister song aro norok selengma singsa pholani bahai maina de asik kubunyo hinke tamne asik bumurok slanya nangkhana o Eastern Lighting 1989 to 1991 ni bisingo songsa jago abono songsana hinke jawaisen bo puila shouters kal group by gadaljak tongmani sini kokbai hinke siri khognai rok o kal group asike kirima singsa aboni leader witnessly sao joto snamjak manino kaitor tei bible bo porina nangye ni sao wansukdi o group ni member jawaisen kubui phola baide tuidul jakhana saina oji su phaikya o kok boni bukhokni kokse mungsasik bahaideman manya kho hinke phaidi tebo ganao thanglayano Number 3 o group kaisa pyramid hai songsajak jotoni kusugo jawaisen boni tolao Yangseng bin buri jisu tei Yangseng bin ni tolao khoroksini single line contact core member tongo borno karei bobai kebo phano face to face malai manya oni brother te sister song tini jori jisu borogongoi nukjagoi tongkhe angya jotono jisu bai malanyani musung khamun ningrang rik khibimani yagulobo thangri ning malanyani musung phano noroni buri jisu se norbai malai glak prime minister president de boba tamno kirijak gathangde na kri manakmao kotor masing mungtongo asike kosto khlaima slai sakang malai gradi bobai borok seongoi phaikeba maya ganang to ongnai o kubui kaitoni merorok lamata korobai jadi Number 4 Yangseng bin abo divine name seongoi manya tamne hinba divine name no divine person no mungbo pharo bon asai masal 18 November 1973 bo around 1990 so sainani national exam failongo teboni mental problem bo tongmani abo simia bo shouters kal group by gadaljak tongmani arono jawaisen by malayo Yangseng bin bo saisi manya tongmani bo jisu hini jawaisen se bono sao jawaisen mathai berem nisibri botang tang nisi snino misinterpreted khlai sao as the lightning comes from the east hinke o is abono saina te o sainao Jisu Kristo bori ongoi phaikya siko khaike phia o batango Kristoni second coming repsani kokse sao as the lightning come from eba philikma haike abo repsani timing bahai ongno hinui example rimase lightning is phasingni phaima haike mukphli kaisa baino bo sinoti sawit langna hinmase tamne hinba o jago sal is phasing teino kaoba is hinibo mukakha phia sal west phasing tei kaw hinke aro west ong khamunta siko khake to phainai haifano muktui thangjaruni bagise mo thale sisawi no tongnai aboni bagai sisawi tongnaroni bagai hinke siko khaiya abo bojisu phaimani mukphli kaisa baino jotono saimanai ningbufuru Almighty God ni kokhnaka 1991 ode ihi bisiklari ningkhnaka hinke abo tatal onglak diba tabule dut chanai serese o selengma singsa pholani bahaino mani tongkha Number 5 Yangseng bin no gurma matai bo hini mano tamni hinba bo America o phai boni gender no slai gurma ongkha borokta mosa o paitini chalo kaitor boni mungbo slai ka hini sao the Almighty God eba kaplaisa kaitor sini kaitor to puljani simino Almighty God sijak tongo yaphang bija berem tangsisni butang tangsa Abram ni umor nokha bisi cuku ci cuku puru subrayung Abram bai nukjakha
te bono hai hini saka ang keplaisa kaitor ang keplaisa kaitor ani kok khnadi te samung saya ta khlaidi. Number 6 borokni first target hinke buri rokse tamni hinba buri rok bai hinke borok daktino emotionally connect kongi mano. Number 7 the Church of Almighty God no Chinese person of Mormonism bo hino tamni hinba borok bo jisuni thui saklajak mani bai somsok nakarjak sugi hino borok sao sini taubo somsoni sabab tongkho sing kathar ongyakho tamni hinba somsoni yaphang phusia jagyakho taboko somsoni yaphang no phusia nai hinke bahan butani Jisu se Almighty God se pia kathar elambago tamosa phaidi sing naileno Roman berem tangtham butang neisiba Kristo Jisu thuyoi boroni somsok nakarjakna lama ongna teikhe kaitor bono rohorkha hake bororok Kristono poito khlai somsok nakarjago khajani bayrok Jisu Kristo simise somsok nakarnai teke bo phaniya kaitor bo sakno kahamini phurungna bagai omhai khlaikya kaitor khalogoi borokni laithangjak jorani somsok romliya tekaisa jagao sijak tongo luk kothoma gaham berem sisni butang tangthamni simi tangbri nini takhuk somsok khlaikhe bono khoraidi phia bo somsok yakarkhe bono nakardi nini thani bo salowaisini somsok khlaike phia somsok khlai brum brum no ang somsok yakarkha hinei sa phaike ning bono manakar thai klayo borok no se somsok khlai brum brum no nakardi hinei sini subrai phiringu hinke bo sakbai thang sini somsok no nakarglak diba ta kaisa jaga sing naileno kaisa jon berem tangsa butang tangchuku phiaba sing kaitini thani sini somsok rok kosikhe bo kok narigei soikhe nainai hake bo sini somsok rokno nakarnai phia sing bebak samung hamia klaimano susanai o kalbari krusho theinai Jisuni thani mathanaisa Jisuni thani ning somsok de nakar sankhaba ning bone aro nakar saina oi boyang boyang sainani Almighty God dogno naitogui tongilang borok katsei tatalade te kubon mungsabuya selengma singsani pholani bahaino mani tongo. Number 8 borok ning bai mind game thingo question singmani bisingti khe phaidikhe o question dognos kisa sing seri nailayano. Question number 1 sing salak de sakho te somsok de klaiko singsini dol family rokno jore joliko sini bakhaw naislema selengma rok tore tongkho kubuino abono wansogini hanke tongma hayongo phia sing o sangsara himnan thangtani o sini yapri o hadlei nanglaino sing abono ma susanai Jisu Kriston thani sing somsok nakar sanwa bai joto somsok bo nakarnai hini sing sakango porikha abon bai khajani tahukte bohokjom sing o hamia sitar yakni katinani ekmatro Jisu Kriston bisingti se abon bagai phola kathani chubasu sanna nango. Question number 2 bufurni simi somsokni yarong asaikha somsok tamote somsokni yarong tamo jefro adam haba puila somsok khlayo afurno somsokni yarong asayo jefro sing Jisu Kriston khabai khokbai goseo afurno somsokni yarong phuisa jago somsok tamo himale abo kaitor bai salmani se tini onorok kaitor bai salni tongkha norok se somsok khlai tongkha khaki fildi khajani bayarok norni o somsok yarong no phuisa nai Prabhu Jisu Kriston no khaki fildi tamne hinba norok juda te kaisa Jisu se বিশ্বাস khlai tongsio te kaisa Jisu se norok poito khlai tongsio Almighty God hini himpano abo sainani Jisu buri Jisu se norok khulnai tonglaisio basic se kirima singsa khaki fildi khajani bayarok. Question number 3 sing tangai kathar ongmaya kho te sing tamni bebak somsoni khengjak maya kho a sing bahano tongkho aboni bagai b sini bisingo somsoni yarong tongkho aboni bagai abono singno somsok khlairinai c ang saimanya basic se confusion borni o question rok khajani bayarok sing saiman nango sing tabuk bahan boteyo tongkho aboni bagai sing kabangma jagao somsok khlaijak te yongi thango phia subra Jisu kogrio sini jotto somsokno bona karnai hini sing khasiyawi kabangma somsok khlai siri jagai mano kaitor sino nakarnai abon bagai kaitor belai maya ganangse tini o sing phola kathani bisingti khe o bahan boteyo bo sing kplai ongnai salsa Jisu Kriston sagir rok ongma haike sing bo salsa ongnai. Number 4 sin thani sekangno elambak tongo Jisu tebese phaipurbo kokthai katal rok saphinai nini wansomungle bahayongno a ihi bebakno elambago tongo bote kokthai katal rok saglak khipilpuru b i botebo kokthai rok saklainai sing bororokno kubiyo tumna bagai c ang siakho khajani bayrok sing saimano kaitor kaisano Bible rikha tei rijaglak. Question number 5 silbija bai kathar Bible bhaike ferlai khajani bayrok abotani bosak bai
ani bokhorok tamo ferlai hini singma seong siwo borok tebo sao sil bijab bai kothar bible borok kunino kaitoni kok thai tei borokni fermung ongkha jora alada o sijak elembakni dok sidok kothar bijabno alada jora jora o sijak tongo borok tebo sao sil bijab hinkhe paithago simise khulukjaknai kaitor kifil phuru hini sao ahiyako khajani bairok o sil bijab abo phunukjakmani kaisa ongsho abo bokobini simino je phuru sino o revelation bijab rijakha apurno sini bai khulugi rijakha just abo ongthai simise baki tongsiwo tamongnai tamongya sino saino rijakha question number 6 paithani salo kaitani kotal bumung tamongkha a Jehovah b Jishu c Keplaisa kaitor d Masia khajani bairok sini kaitor punyani simino Keplaisa kaitor bono Jehovah eba angno o angno Jishu Kristo te Jishu Kristo no Masia number 9 borok Chinese government no antichrist hinibo wansugo number 10 borok satok jakmani bagai borok no kubi hinei borok wansuglayo number 11 borok girjao thangnani nange hinei siklarno phiringi tongo number 12 borok yodok no borok ni group ni bisingni no kaijanani nangnai hinei encourage khlai tongo number 13 borok ni phurungmung rok level wise ke phiringjago Eastern Lighting Group o selengma singsa phola tongo abono aro samungklai tongo ningse kharnani nangnai o selengma singsa bahini yakni ningse yoknani nangnai hambai